Labangso alam abang nelitum APHLC atum an kechini, lapen kachini atum an kechinilo, kopi apotsi Bongo Sena pu kipu ma. Nelitum labangso Bongo Sena pu kipudam athe ke lahelo. APHLC aparty pen kalidet atum aphan Bongo Sena pu nelitum kipudam, abangphutin aphan le kipudam kali. Labang kadokave ta chini pamene Karbi Anglong arat atum, non nangli labangso alam nang-arjulo melo. Labangso alam klar nangji ahoklo. Inut amonit Karbi lo tahailo, ba inglong aso lo tahailo. Karbi puvoiphit seta hala Bongo Sena atum alam kroi pen, Bongo Sena atum aning kehang akam klemlo pulote halabangso amonit ke lake Bongo Sena pusi lake mane hok pu majokta. Bisar alam ahor kedang pen ahor kejun atum thang kacheprek avelo. Ahor kedang, hor kedang abang si dangde puson te kejun abang ta avedetji apotlo. Hor kedang abang dokok pen ajoksi kejun abang dokoklo. Lasi la Bongo Sena, APHLC aparty pen abhere an aphan ke Bongo Sena pu kipu ke lake ahok kali. Nelitum ameiphu pen sitame, to party pen sitame Bongo Sena pu nelitum kipudam ke komatsi hala BJP along kedun pen. Dei, BJP along kedun pen la Bongo Sena atum alam karju kekroi alam. Halangtum aphan ke lake nelitum Bongo Sena pusi itum pu nangkok. Nangli Karbi tahailo, nangli Bongali tahailo, nangli Bihari tahailo, nangli Muslim tahailo, nangli komat Adivasi tahailo. Sitame Bongo Sena atum akematha ke Karbi adet kacherai thipji aphansi atum keklem. Bongo Sena atum akematha ke itum inglong akhei pen pavirdetji aphansi atum kematha. Halatum akematha alongsi, latum ta pachetongdun pen halatum akematha ateng kengkam chijorlo pote lake Bongo Sena kalilang mante. Alam abang ke lahelo. Lasi halatum aphansi nelitum non kipudam. Bisar alam non PGR VGR along. Dei, PGR VGR along dak itum kengsang atum aron ri pen dang dokthiplo. Ahokpet khei chinghon amonit pulo tangte. Nangli khei aning kehang kopima halasi klemji ke ante. Khei aning kehang akam klemklesi, khei kejok vanja akam klemklesi, hala Bongo Sena atum aning kematha ateng kengkam chijorong pote lake obviously, lake Bongo Sena lo lake. Alam abang ke lahelo. Do-iklang ma. Lalo laso Bongo Sena komat aphansi kipudam ma lapen Karbi Anglong along Bongo Sena ave pu alamthe si penang an atum chethan titi lasi laso aputhak paklar-ikdakji ma. Labangso alam nelitum kedamtang ahut a-press meet along ta nelitum ningjepiklo lapen nelitum awareness kedam ahut ta nelitum than-olo lake. Bongo Sena Karbi Anglong along doma ave ma nanglitum media hoi along pen ta nanglitum theklonglo. Kedamtang arni dak Uttar Borbil along dei, ningkan ko-an yong te celebration atum found de. For ningkan 42 kechok ladak celebration atum klem. Ha Kolkata pensi latum resource person dak vangsi latum aphan lam kethan tekang. Bongo Sena ki jai pu slogan atum kehang doma ave. Lake klangdaklo ke ante. Lapen exactly ne aningkan ning avedetlo, bang phokep sose Bongo Sena atum dak DC office along vangsi surrender lo. Non ta identity nangpaklang ni nangpaklang thek. Lapen even news channel along ta nelitum paper along ta dolappo lake. Lasi lake Bongo Sena ave pu kipu atum an ke lake Bongo Sena amonit si lake pulo lake. Doveklo lake, kekroikre atum an ke lake Bongo Sena amonit lo. Ahok alam lake. Athema lake do binong ta ave pu kedip ke lake keraidunlo ke dei. Lasi Bongo Sena aphan keraidun atum an ke lake Bongo Sena lo. Neli pini inut abe lo neli, neli Karbi lo. Seta neli Bongo Sena alam jongsi ne karju pensi ne khei aphan kepavirdet akam loksi ne keklemdun pulote ne Karbi pu chikrong ta nephan pi-ali dolang. Amut pi alam ke lahelo, ne Karbi pule chikrong seta, ne Karbi seta, ne det ne longri kevir akam alongsi ne kengkam chijordun rong pute ne Karbi pu chipu ne a-ot avelo. Amut pi alam ke lahelo. Ahut isi ke Bongo Sena ave pusi pulo. Lapen ke Bongo Sena do pu ke. Bongo Sena pu ke lahelo. Bongali atum asepahi. Lake Bongali akhei aphan kecheraikomji aphan asepahi. Lasi Sena pu ke lake sepahi aphan ke dei. La Bengali atum asepahi. Lake lapu koson lo army police atum et kali latum ke. Latum ke ahele ta ave ta ave. Seta latum amonit latum a-intention latum ame, pen akematha latum ideology ke lahelo. Latum ke itum adet longri kecheraikomji aphan, nangkethijokji aphan. Karbi Anglong ke lake Bongo Bhumi kesengji aphansi latum ke target binonglo lake. Komane kroi ingtungte tahai mene. Mo nangcheplangdet aphi hedi itum aphan henodakji. Arideng klui pensi nelitum amaiphu J I Kathar ke ke Bongo Sena do pu thanbomlo di. Non ne klangdaklo ke ante. Pini labangso a-question ilitum dak Karbi Anglong Autonomous Council keja atum aphan arjutha, Bongo Sena doma avema pu latum pito nangthakji ne. Pito nangthakji ne. Lake alanglitum ta lake ave pu lake nangthak ne. Athe lake pini klangdak. Lake pini klangdak lake, lake komatsi ave pu kene ba an ma lake amuhet neli pulo. Lake alanglitum alam karju lapen akeng kam kachior atumlo. Lason atumlo lake Bongo Sena pu itum hokvek nangpo lake.